Uroe nyoe, tanyoe nyoe na tastafi, na siru mubtadin, na ula, mau peue ka jai that ka meuteumpat-teumpat. Seubeuna jih nyoe watée lôn kalon, lôn kalon. Jameun untuk grak ureuëng keu iéleumé majelis taklim ngon siru mubtadin, nyang pih rulông teurimong. Teuphon that. Karena konsep inan na meudoa keu ureuëng maté, meutrok tu ureuëng ka rara maté tu. Hai ka tuha-tuha, hai ka teuingat keu maté, nyang muda-muda pike hana maté keu. Inan memang gét cit. Gét, ya. Adalah jih geuhnyan untuk penyelesaian terakhir geuh husnul khatimah. Negara nyang geuh. Tapi nyang ureuëng agam hana ka trok geuh. Oleh nyan nyang muda-muda pitan. Oleh nyan ka peugét tastafi. Até peugét tastafi pakat beuet, até pakat beuet ka peusapat ureuëng-ureuëng ka lheueh beuet mandum. Ureuëng ka lheueh beuet pakat peusapat lom beuet. Nyang hana ka keutan. Na peugét pengajian, lom peugét pengajian di Pemda nyang rencana untuk peugét pengajian, peugét pengajian keu peugawai. Oh, pakat nyang hai meupapat si ladôm keu tim bupati, pemerintah. Awak kantô-kantô untuk peugét pengajian. Teuh lôn nyang trok seurdeng-seurdeng. Nyang non-non job kata. Nyang bangku-bangku panyang, nyan pih nyang bangku panyang ka ijak mandum hai dhoe jak laén. Oleh nyan peubeuet kitab, mahli peubeuet. Ka ni tipu potai peugah ya. Peugah bermula ini, nyan ka pakan bermula. Apa ka ni tipu lom iji. Deungoe-deungoe dua ga, dua teh hana jambong, dua teh pakat lom. Po tajak beuet lom uroe nyoe keu irok halangai keu. Padahai keu hana meupo jih. Hai nyoe rot pulaén ka carông, rot beuet cén gohlom glah dah. Hana abéh, hana jih lom. Itanyoe roh langsong ata kreueh-kreueh aju. Ka peureuté ka aneuk manyak. Ka aneuk manyak keu sie aju tatulok aju. Kon pisang. Hinan pih na saboh masalah. Peusapat nyang seuit-seuit. Nyang ka seuit-seuit tak peusapat lé. Sementara nyang kleuet-kleuet jih nyoe hana soe jangkau. Jih tik kleuet. Maka, uroe nyoe nyan nyang kleuet-kleuet nyan nyoe tugaih peuseuit. Ya udah, ya ci peuseuit siat. Meunyoe peusapat ata ka seuit-seuit nyan beurangkasoe jih. Ci reupah nyang kleuet-kleuet jih bak peuseuit. Kiban igob rimueng ipeuseuit. Rimueng. Icakée teuh, tapi seuit keunan. Ya kawan ahli-ahli cirkoh jeuet itu, jeuet ikontrol dudoe, lagée diarahkan. Padahai jih rimueng di lam uteuen. Maka nyang teuharab huda nyoe menjadi penjinak bagi makhluk-makhluk liar. Memang tantangan berat. Meunyoe nyak peugah seumeubeuet nyan hana payah peugah, sikan seumeubeuet lom. Jih sikau ureuëng, peutama na ureuëng chik ka beureh geujak jak beuet, droe pih ka beureh ka item jak beuet. Óh lheueh nyan meunyoe ka tinggai dayah nyan sikap pilihan aneuk manyak nyan. Hana soe mantong manyak, mantong muda, ikhtilat beudôh awai. Ya, jak tu nyan. Ha, teungeut jih pih ka teulat, bangka gohlom tuboh ka jak pugoe. Meunyoe nyang bata-bata, soe jak dong inan. Ka meukrang-krang imoe. Man ka ék idong nyan, nyan jih nyan ka manusia pilihan ya. Awak laén laloi meu'én-meu'én keudroe, jih hinan keudroe, laloe keudroe, beuet lé keudroe, seumayang keudroe. HP talé, sapeue talé na. Pih siap jih. Hei, nyang i luwa jih. Maka masa phon Rasulullah jameun para sahabat, konsep dakwah yaduru bainad dar. Ha, mengetuk door to door. Ha, pintu ke pintu. Tugaih. Baca kitab ini, bab nyang geupeugah lé Imam Ghazali. Ha, la yakhlu taqa'udul alim fil bait minal ismi. Bék tapike sidroe ureuëng ka alim jeuet geuduek keudroe geuh rumoh hana lé dosa. Boleh jadi berdosa apabila na jiran iginiring ureuëng nyang gohlom geuteupeue iéleumé nyang wajéb. Teupeue. Na seumbahyang nyang gohlom béreh watée geuseumbahyang, peue lom nyang gohlom geuseumbahyang pih. Taduek i rumoh, dosa, karena wajib melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Cuma bék mita-mita alasan, sabab itu teungku na hadi, na hadi. Ya. Jadi rumoh, ipak bagi ureuëng jahé jih, bagi bak gulai yak beuet. Al-ilmu yu'ta la ya'ti. Ya, ya, ileumé sabab meurumpok deh. Ilmu itu harus didatangi, bukan ilmu datang kepada orang tidak tahu. Orang tidak tahu datang kepada ilmu. Nyan hadih nyan keu ureuëng ka na ileumé. Kon keu ureuëng jahé. Bék salah pakai. Kon hadih nyan untuk menghilangkan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar harus tetap jalan. Nyoe tabeuet lam kitab, na bab hak lakoe terhadap peurumoh, na hak peurumoh terhadap lakoe. Keunan le bab. Nyan bék salah-salah baca. Keuwajiban peurumoh ateueh lakoe, nyan peue nyang geupakék lé peurumoh. Keuwajiban lakoe ateueh peurumoh, nyan geupakék lé lakoe. Nyang bék, keuwajiban lakoe ateueh peurumoh pakék lé peurumoh. Iga nyan keuwajiban droe, kadang peugah, gadoh peugah keuwajiban lakoe droe harôh beurangkat, harôh theun-theun kupeusakét ilong, harôh theun-theun kuseurapa. Pakon geubaca lam bab salah satu peugah husnul muasyarah geuyue bak lakoe, yue theun-theun seurapa lé peurumoh. Geucok lé peurumoh meuseurapa di lakoe sabab yue theun peugah. Jeuet ka salah, ka meulamah brok nyan. Nyoe meunan cit, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, nyan adab keu ureuëng mita iéleumé. Teutapi, kon alat untuk duek i rumoh biarkan ureuëng jahé geuniréng. Kon alasan keu jak pakék lé ureuëng na iéleumé untuk hana payah jak bi iéleumé, peutrok iéleumé keu ureuëng jahé geuniréng. Meunyoe ilmu yu'ta, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, tapakék keu ureuëng jahé, nyan peureuseh. Lagée tayue jak u rumoh sakét ureuëng pungo. Karena jahé nyoe bagian dari pungo. Kon pungo that jih. Nyoe bajée barô geuturi. Iya. Ha, tapi keujahilan nyoe no' minal hus. Ureuëng pungo han geuteupeue jak rumoh sakét. Meunyoe geutanyoe gadoh tapeusalah ureuëng pungo, tanyoe-tanyoe pungo. Pungo han, pungo han ijak rumoh sakét. Meudeh ka iteupeue droe pungo ka ijak rumoh sakét. Nyan tutoe tanyoe nyan ureuëng peugah meunan payah tatanyong, si nyan seusanteue dua geuh. Jih pungo, iya pungo. Meunyoe ka geuteupeue jak rumoh sakét, nyan tanda hana pungo. Meunyoe pungo pasti hana jak rumoh sakét. Jadi hanjeuet tapeusalah ureuëng jih hana geumita iéleumé. Gohlom puléh, watée ka geutuoh, siga mita iéleumé. Ka sadar geuh. Uroe nyoe keusadaran teuhadab nyan ilée peunteng. Kon peumalém ilée phon. Nyang peumalém di ka trok keudeh lam dayah. Maka geupeugah, Nabi geupeugah, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an." "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Fala takun khamisan, fatahlik." Mestinya kamu itu jadi orang alim. Atau muta'allim, profesi, mita iéleumé, mita malém. Muta'allim nyan mita malém. Au mustami'an, jak deungoe majlis taklim. Jak deungoe-deungoe, jak pat iéleumé, jak deungoe. Ka mita malém nyan. Pokok jih keuglah keudroe geuh. Au muhibban, pencinta. Nyang bèk halikan, khamis, keulompok nyang keulimong. Iga nyan malém pitan. Mita malém pih hana, geudeungoe pih han geutem. Galak pitan. Nyoe kira-kira meunyoe tasurvei, ya, padit persen keulompok nyang keulimong, padit persen keulompok nyang phon. Nyang phon padit persen? Ka na tapeugah survei lom. Nyang alim dari seluruh ureuëng padit droe. Nyang muta'allim memang ka ramé meuseu jih ureuëng jak buet. Tapi padit persen dari ramé nyan? Tapeugah ramé karena dayah ubit-ubit, bilék pih ubit-ubit, han teuh meumalot teuk tapeugah teuka ramé. Padahai nyang tutoe luwa leupah jai. Sang meunyoe 30% ijak u dayah, han lôt lampôh dayah tapeuék ateueh lampôh tapeuék ju. Han lôt. Kok jai mantong. Meuseu jak mita iéleumé nyang geuyue lé Allah untuk peuglah peureulée inyoe lagée jak bak peundidikan formal uroe nyoe. Ci bayangkan. Jeuet keu mustami' padit persen. Teupeugét majlis taklim bak saboh gampông. Nyan nyang trok bak beuet nyan padit droe, nyang hana trok padit droe. Ci pareksa pakon geujahan trok guru jih. Na nyang gohlom teusampaikan.